Awalnya saya mengira ini cuma batuk biasa karena kecapekan kerja. Tapi setelah 2 minggu nggak sembuh, berat badan turun drastis dan hasil lab puskesmas keluar. Dunia saya rasanya runtuh. Saya divonis TBC. 2 bulan pertama adalah fase terberat. Setiap pagi saya harus menelan banyak pil berukuran besar. Rasanya mual, pusing, dan kadang timbul rasa jenuh yang luar biasa. Belum lagi rasa minder karena harus selalu pakai masker di rumah agar anak istri nggak tertular. Sempat ingin menyerah, tapi untungnya petugas puskesmas selalu menguatkan saya. TBC bisa sembuh total mas, kuncinya cuma disiplin. Ditambah senyuman keluarga yang nggak pernah menjauh, saya putuskan untuk bangkit dan berjuang sampai garis akhir. Tepat di bulan ke-6, saya kembali cek dahak ke puskesmas. Dan momen yang saya tunggu-tunggu akhirnya datang. Dokter tersenyum dan bilang, "Selamat, kamu sudah sembuh total." Rasanya luar biasa, seperti diberi kesempatan hidup kedua. Buat kamu yang saat ini baru mulai minum obat atau sedang berjuang di tengah jalan, bertahanlah. Obatnya memang banyak, jalannya memang panjang, tapi TBC benar-benar bisa disembuhkan. Dan ingat, semua pengobatan ini gratis di puskesmas.